ne kaching on karbilongri cinthong rongkhang lumbajong lapen milik cithangklong sumendaradakti tu pek khai jati krehini kopili kolong kaliani lapen karbilangpi nangmang li karbia sakhin karbido jutangkan julit doek porong puthi krehini si nangmang li karbita khaipi sing bir jeng long bir jeng pirthe mitar nang sunsi pincong kang li karbi lunte motimi nonpu karbi lunte mo kang bakri serdeun rasenja arani pensi pincong kang li karbi pendeng support suri nonpu pendeng support kang curi cetang abolon kedupi rong pharpi rombe thong lapen waisong arani cesong kang ihutur suri doa napansi pejok udak ipilongri dolong lulut li renggok rengi iru semson khorsing aweri nangmang rong pharpi rombe thong waisong adun larsi cehang lo me thang alongri pemang lo dak karbilongri kethepi nangpar non o wik marli lapen doang sarpu sarthi jirai nang mithang alangri puan porong puthi lapen jutang kang curi pedogar nang mo wisuri pache thang nang sumindar adangti cekam nang li korti muti lapen injer jinghon nang ateng isi jadi ada tak cok mah cok di ramai tang dada tộc cái lông lông tấm tấm này đây là cái gì nông gì long cay cái rồi đi bạn hiểu gì ayo jangan lagi mamte ajo avatar kikin adap lapen ajo kantingan ajo kanting pen budhot adap kathang jo rani tame kikin ase pandai ku thek pame thek thi gupi atheloni gupi kisumloni athema ferret pansi thangjo jo mong vipia uli kar lo pota hai ki bene theri ko chiklu mong ve bangjer jera por ning kreng ben barna potor kachelar ji dok dok abu nong semji adim mamte mampuarlo jadi mamte ang bangji si asu kachit pathitina jadi mam tuar mam